Croeso nôl i chi, y pryd o bysgod a bach o dato sydd yn ni nesaf. Mm, nice gyda Lisa yn y gegin, neis iawn, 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 yn gwyntol, lyfli. Mm. Siwr o ti Lisa, sy'n iawn? Fi'n iawn, diolch yn fawr, ydw. Neis i weld ti. Felly, ie, gweithio ni beth sydd dati ar gyfer beth nawr? Wel, ti'n meddwl pysgod a sglodion, fish and chips, yr yeah. Ffordd traddodiadol. Ond mae hwnna tymed bach. Mae'n digon rhwydd a fi'n mynd i wneud e. Ond o'n i'n meddwl am ffordd llai o waith, llai o fes ac yn y blaen. Dim yn delio gyda'r deep-fat fryer. So beth fi'n mynd i wneud gynta yw wneud parsel o bysgod. Mm. So nag yr un traddodiadol yw hwn, ond nag i dwi'n mynd i wneud, er bod tind y fi fan hyn, fi'n gobeithio na fydd angen i olchi fel lan ar y diwedd. Dydw i'n bach yn fwy iachus na'r un sydd ti'n cael o'r chop chips. Odi, achos dwi'n rhwyddach. Byddwn ni'n meddwl rhwyddach, odi, yn bendant. Wel, welwch chi'n pwy mor gloi, fi'n mynd i wneud e. Bach o olew ar y gwylod. Mae gallech chi ddefnyddio ffoil, ond fi'n teimlo bod hwn yn cadw'r lleithder mewn. Dwi'n ddim yn deflannu mas rhyw ffordd right. A wedyn, mae lan i chi pyn ych chi moyn wneud un darn mowr neu sawl darn bach. Llwch chi wneud rhain yn barseli unigol neu un mawr ar gyfer yr ford. Mae'r ein lamp is neis. Mae'n nhw'n... Dwi'n licio salmon. Do fi yn, ti? So'n i'n fan anferth o salmon. Na, so'n i'n gwybod pam. Na, dwi'n gwybod pam. Wel, o'n i'n meddwl, un darn cyfan oedd hwnna, ond amser gorys i'r bag, oedd sawl darn bach mewn hwnna. So fi'n ddod i fe nôl at ei gilydd fel yna, mewn yn fyna. A wedyn beth dwi'n wneud yw ychwanegu beth ni fod i fita, 5 llysiau yn y dydd. Felly, bach o yr siwp snappies, llwch chi dorri nhw, llwch chi adael nhw yn gyfan. Mae'n disgwyl mor bert. Cwpl o tomatoes, fi wedi torri peth o'r papur yma, melin a coch. Mae rhywun eswm yn edrych fel sydd ti'n dramor yn dweud. Ydi, yw'n lliwgar neis. A ti'n meddwl beth, a gyda'r tywydd fel mae e ar hyn o bryd yng Nghymru, ti'n ffynu garantio bod ti'n cael barbecue, ond os ti'n neud beth fel hyn, a wedyn mae'r hael yn y mas, lwch chi'n neud hwn, mynd mas ar cyfan i'r ardd, a yeah. Al fresco yw'n neud barbecue. Mae'n edrych yn lyfli. Mae'n mor iachus, mae'n mor lliwgar, mae'n atgoffa chi o'r haf. Beth arall sy'n gyda fi fel, o, oren. Nartre, beth arall fi'n ychwanegu yw, gwasgad bach o oren i ddechrau gyda, a darn o oren. Ti'n neu... meddwl o'i oren yn hwnna? Na. Wel, mae'n gweithio'n neis, a mae'n disgwyl to yn hyfryd. Yeah. Yeah, wel, chi'n gallu dod i lemon, ond dyn ni'n dod i lemon ar y diwedd, neu leim ar y diwedd, dod i ores, mae hwn yn felus. A hefyd wedyn, beth fi'n mynd i'n neud, yw bach o soi. Neis. So mae hwnna'n neud eto'n bach, hwnna'n neud bach o hallt. Fi'n caru soi. A wedyn, bach o marmalade. To ni'n cadw a thema oren. Mae hwn yn rhoi'r melistras. Mae gyda chi'r asyr, mae gyda chi'r soi, yr hallt, mae gyda chi'r melistra fan hyn. A chi'n gallu, beth fi'n neud yn gorffennol, yw toddi'r marmalade gyda'r soi, gyda dyferyn o stoc, a wedyn allwys e drosto fel bod yr marmalade yn toddi. Ond mae'n siŵr o doddi yn y gwres fyna. A fi wedi neud hwn tyn bach yn fawr i'r facin, ond beth fydden ni'n gobeithio wneud fyna nawr yw plygu hwn drosto a'i beth ni'n neud fel hyn. Rolio fel lan. Fel parsel. Oh, nice. Fel bod y parsel, a ni ddwmed y dan o fel ydy hwnna hefyd yn cadw'r gwynt mewn tyn bach? Odi. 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 O, feddwch chi yn gwynto fe, ond mae'n bendant yn cadw'r mes mewn. Ie. Yeah. A wedyn, os ydych chi'n rili moyn, ydych chi ddod i ffoil dros y top to, yn ei siŵr bod y cyfan yn aros gyda'i gilydd, fel yna. A ni'n mynd i ddod yw'n y cwrn am ryw 20 munud i hanner awr. Felly mae hwnna yn mynd. Ar ffaith mor dwy wedyn? Tua 180. 180. Mae'n amlwg. Cyfryngau cymdeithasol yw, ti'n gweld weithiau beth mae pobl yn bita. A ti'n dda, ti wastad yn rhoi lluniau o pryd o fwyd. O, fi'n joio bwyd. Ie, fi'n peth i'n joio pan fi'n gweld y luniau dyn yn ôl. Ti'n gweld, o, na beth yw'n cael ei swper. Rai, llen i nawr, Lisa. Reit, so fwy traddodiadol, bach o sparkling water, pefriog yfe, dŵr o tin neu potel, neu gallwch chi ddefnyddio just dŵr o'r y tap, neu hyd yn o'r cwrw. Pam? Seidr, achos mae'n creu bubbles. A ni moyn hwn i fod yn rhywbeth ysgafn, achos fel gwelwch chi nawr, okay, so cod yr eog, nage, eog gyda fi fyna, beth yw hwn? Cod. Henfras. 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 Gorffes i fynd at Google gyne i gael ffindio mas. Fi wedi dod i, dwi ddim yn defnyddio deep fat fryer, achos mae wedyn yn tueddol o wneud bach o fes yn y cyfan, a mae tipyn o sam dwi ddim yn deep fat fryer. Byddai'r air fryer yn gweithio hefyd? Dwi ddim wedi trial e, ond ti'n meddwl beth, falle bydde fe, er gweud ni, mae hwn yn eitha llaeth, felly yeah, bydde fe'n dripan. Ie, mae baff sy'n mynd i'r gwylo'r bysau yeah, falle. Ie, bydde ni yn awgrymu ffrio nhw fel hyn, falle. Right. Just mewn dyfyr, wel, fi'n gweud dyfyrin, dwi ddim yn shallow fry, ond dwi ddim yn deep fry, felly cyfuniad falle o'r ddoi fyna. Yeah. A just cadw llygad ar hynna, rhyw 5 munud bydd hynna wedi ffrio. A ti'n meddwl beth sy'n, fi'n gari fel mae pawb yn gwybod bod popeth i mewn fwy drud, ond mam y mas i gael fish and chips mewn rhywle, mae di mynd yn ddrud. So mae'n siep y gwbl ydi yna. O, ti'n talu? Oedd arfer bod. Yn rhywbeth felly, fel chap bach yn mynd mas yn swper, ond erbyn ti yn talu prish mynd mas yn swper am fish and chips. Ar gwirionedd, os ti'n gwneud y gytre, gret. Os ti'n cael yr pys
ar tartar sauce ac yn y blaen yn y gwestiwn. Popeth yn ychwanegol nawr. Yn hawdd. Dwi'n mynd i wneud reis fan hyn i fynd gyda'r parsel. Llon dwrned o reis i bob person a un ychwanegol. Neu, os oes appetite mowr ydych chi, dwrwch doi. A wedyn, bach o ddŵr berwydig a hefyd i wneud hwn yn bach yn fwy special ac bach fwy sticky wedyn ni. Beth dwi'n mynd i ychwanegu yn ogystal â'r dŵr yw bach o llaf coconut milk. A fi'n mynd i ddellwn hwnna jyst i gyfro fe fel yna a ellwn e i fyd ferwi am ryw 10 munud. Os oes eisiau mwy o lath neu o ddŵr, cadw llygad arno fe. Am hwnna mynd ar salmon. Am hwnna mynd yn hyfryd gyda'r salmon. Ni'n amlwg yn iwsio reis yn lle tato yn tŷ. Ie. Fi'n teimlo to. Dwi ddim yn cymryd ydi fwy achus, ond mae'n tymor bach yn wahanol. Ydi. A wedyn i fynd gyda'r pysgod traddodiadol, yn hytrach na chips, to yn defnyddio lot o sam, fi di jyst defnyddio tato sy'n dros ben, neu gallwch chi jyst berwi tato bach, yr new potatoes yma, a gwasgu nhw dan y llaw, bach o olew dros y top, halen a phypur, dwi'n chi ychwanegu caws os chi moyn. Ti di cwcan rhywna? O diw, so mae rhywna di cwcan. Dyn nhw ddim yn hollol feddal, ond maen nhw yn feddal. Ond nhw'n edrych yn amazing. A wedyn, chi jyst yn dod i'r hynna yn y ffwrn, mae'r olew yn crispo lan y darnau bach yn y gyd sydd wedi cael ei torri lan. Mae hynna to yn gret rhoi crunch gyda'r pysgod. Am faint byddai ti'n rhoi'r tato na mewn, Lisa? O, cadw llygad arnyn nhw, ond falle 10 munud, cwarter awr, a falle dod i yr grill arno yn ogystal ar ffwrn. Mae hynna wedyn yn real rhoi crisp. O ie, mae'n rhoi'r crisp ychwanegol iddyn nhw. Wel, ni'n edrych ymlaen i flasu rhain. Ie, edrych ymlaen i flasu. So, ni'n cael dau bryd, yn pris un, ni'n cael salmon a chod. Ie'n cael sbwylo. Diolch ti, Lisa, am y tro. Diolch, Lisa. Diolch yn fawr. Ie, croeso nôl i chi o ran ôl ar raglen. Ni'n hapus iawn, ni'n ôl yn y gegin gyda Lisa. Ni'n edrych mewn i flasu, sio mae pethau wedi mynd. Sym lot i gael mewn, sir. Mae'n wynt neis yma. Beth dwi wedi gwneud yw gosod popeth yn y ffwrn. Felly, mae hwn yn tôn rhywbeth lwch chi baratoi o flan llaw. Mae'n wedi'n si, yma'r pacin foil, y pacin pysgod. O, ie, ie. So, na i agor hwnna i chi mewn... Hwnna gyda'r llysgau llwgar i fi. Ie, a fi wedi torri shibwns a tomatoes, chili os ych chi'n hoffi, radish. Lot o bobl yn pyso beth i wneud â radish, achos yma, os chi'n plannu nhw yn yr ardd, chi'n cael gormodedd o nhw, a wedyn beth i allwch chi'n wneud gyda'r radish. Ond defnyddiwch mandolin bach, a defnyddiwch y ddoi rhan, sef yr un chi'n dyla, lle bod eich bysedd chi'n cael eich dyla, a newch yr strwbedi bach yma. A roi nhw'n gret fel garnish, neu hyd yn oed mewn stews, maen nhw'n gret. Lot o flas i'r radish, ond man o flas yn dos. Ti'n mynd beth, dim dal. Os ti'n tyfu na dyna'n gytre, maen nhw'n gallu bod yn eitha twym. Ti'n mynd, maen nhw'n gallu bod â eitha gres dyn nhw. Fel nugget chili yn gwmwys, ond rwy'n mynd o den, maen nhw'n gallu bod. Rhai sioc falle dim cymaint weithiau. So dyna ni'r pacin, mae hwnna ni'n bach i ni, fel chi'n gallu gweld fanna. Felly beth dwi'n mynd i wneud, le mae hwnna'n rili achus hwnna, yn dwi'n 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 a'i osod yn y ffridj, heb i goginio. Felly, gwyda bod ti'n gwybod yn hwyr nos y fori, chi'n gwneud 4-5 o'r hain, gosod nhw mewn yn yr oergell, a wedyn siwrna chi'n dwi'n gartre, gosod nhw yn y ffwrn, a wedyn mae'r gwaith wedi'i gwneud yn barod. Mae'n safio'n mynd gartre, meddwl, o, bydd gaf i swper, a wedyn. Chi'n clywed yr... Beth sy'n blipa yn hyn? O, mae'n grw. Y reis gyda'r coco, yr llath coco, a bach o halen a phybur, bach o ddŵr, stoc os chi moyn, hyd yn oed stoc QR, unrhyw beth sy'n dod i blas mewn ynddo fe. O ti'n sôn gynnen, sydyn, nes ti'n meddwl bod reis ddim lot fwy achus na cael tato? O, sy'n byd yn bod ar tato? O'n i wastad yn meddwl bod reis yn well i ti? Na, sy'n byd yn bod ar tato. Y broblem yw, fel i ni'n coginio'r daten, os ydyn ni'n gwneud tato'n bob, ni'n dod i dolop mor o fenyn ar y top. Os ydyn ni'n gwneud chips, ni'n dod i ffrio nhw. Y ffordd ti'n gwneud? Y ffordd. Sy'n tato. Ydyn ti, Lisa, yn rhoi popeth ar y plat fyna? Rodri, ti sy'n wrthi ar hyn o hyn o hefyd? Odwi, odwi. Wel, hyn o byddwn ni'n fyw o dafarn y Madryn yn chwilog wrth i bobl yr ardal edrych ymlaen i groesawu'r Eisteddfod Genedlaethol i Lun ac Efionydd ac yn gwmni i llunos y finnau yma yn y stiwdio a i drafod rygbi'r penwthnos y cyflwynydd chwaraeon Lauren Jenkins. Felly, lot o edrych mlaen, yna. Dos e, a mynwch ni am 7 o'r gloch. Dim pryd o fwyd gan Lisa yn anffodus yng nghanol hyn o. Sa hwnna neis. A mae'r clwb clacs di'n mynd o'n i'n nawr, mae fforc grin i chi fyna. Wuh, i gael... estis bod yn wylan. Oh. Yn bari bedos. Straight mewn. Pam rai, Gwennol, pam rai. Wasol o'n dwym, ie. O, mae hwn yn gwaith. Mae nhw'n mewn byrws, byddai'n ofalus. A bethau ni'n gallu cael hollol dymilwch, byddai chi'n clywed yr crunch ar y tatau yna. Mae nhw'n rili neis. Ond os chi'n coginio nhw o flan llaw, mae'n werth dod i nhw nôl yn y ffwrn, hyd yn oed os
to, beth chi'n dod i ar y data, na fe? Yeah. Bach o gaws ar y top. A hefyd, falle, dwi ddim wedi gwneud yr dressing. Ni'n gweld Cai yn mynd straight mewn am y data yn fyna. Cai, beth i'n feddwl? Mae'n crunchy, fi'n leco potatoes pan mae'n crunchy. To fe oedd Lisa'n gweithio ni gynnau, fe? Bach o dan y grill, fe, sy'n fawr crunchy yn gwneud. O, a chi'n beth ar pysgodin? Mae'n meddwl bod fi wedi cael pysgodin fyna. O, pysgodin? Do pysgodin yw e? Mae rhaid fi gael tatian yn y pysgodwch arna. A wedyn yn y canol, mae bach o eog a... Sy'n ni'n gweithio chi'ch dau, cerwch mewn yn gyflym, achos mae Gwenna i weld yn starfo. Unrhyw beth na ydych chi a dros y penwthnos, Gwen? Steddfod. Steddfod, ti'n mynd, pryd o ti'n mynd? Fori. Ti'n mynd fori. Lle ti'n aros? Pabell. O, ti'n mynd pab odda iawn? Rhaid ti, bydd gabs na. Look, watch your mass am yma fab. Mae ddangos llun i ti ar y diwedd, a gei di reporto nôl i fi bod e'n biafio drwy'r wythnos. Cai, rhywbeth mlaen da ti? Ie, Steddfod, gen i stondin yna. Bwysondin, le fyddi di'n ar bwysondin fyddi di? Bwys Brifysgol Gaerdydd, so cwmni dillad newydd gwalia. So ti'n gweithio yna? Plug bach neis yna. Fyddi di'n barchus yna drwy'r wythnos te. Ie. Gwenno, ti'n Steddfod? Fi'n mynd lawr i Sir Benfro, a fi'n mynd i fod gyda'r gwylanod ar y slip. Lawr yn cwm Abergwain yn nofio fori. Wy ddim lot o gyfle dy'r gwylanod i fyta gyda tithau lawr, na fe? Iawn. Lisa, unrhyw beth mae'n dy ti? I fi mynd yn syth o fyny Lundain, mae parti penblwydd, ail parti penblwydd, yr grandson bach. So, rhaid mwy'n rhaid am hynny. Beth i fi yn y fe? Misha. O, neu, nhw'n neis. Hyfryd iawn. Wel, gobeithio bod chi'n joio o'r bwy. Chi yn bethau pysgod? Ych chi'n bobl pysgod? Lovely. Fforc, fe joio. Chysyn ni'n saith i ddeall, di'n byd? Na, mewn yn ti, beth i'n gael? Fi'n mynd i gael bach o eog fi'n cael ei. A os oes rhaid, mae ketchup fan hyn. Bach o ketchup. Bach o tomato sauce, lovely. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch, joiwch y penwthnos. Ni wedi joiwch gwmni fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Reit, dyna'r cyfan wrtho ni am heddi awr fach arall. Wedi hedfan hi bod yn fawr. Ie, cofiwch fe, dos dim prawn da wrthos nesa oherwydd yr Eisteddfod. Os ych chi'n mynd i ben llun, wel, joiwch fath ar ddau yma yn fan hyn. A byddwn ni'n nôl ymhen wrthnos. Ie, yn dilyn y newyddion a'r tywydd yr S4C. Rhaglen arbennig o am dro o ble arall, ond pen llun. Joiwch y fan wrthnos. Pob wyl, ta-ra.